Pirangke ke klembang atumta aok aphan kai ke aporta misen vernang ji pupen dipu malom ke doa pirangke ke klem atum anchilang se dipu active reporters cricket club parjaponlo lasan si cricket tournament ke pathu ki bi along sitami pathurun bomlo so jok anso se ke pathu ke paprang dun thuji aphan mangsi News7 a CEO Baburam Singnar ahin ben jersey mate Kepathu EG aphan joy alang lihin ben ajok dipu active reporter cricket club aphan panongsi pipajer pondo lapen halapu dipu active reporters cricket club atum pen sidami lapuson ningke mepen kepajer pon theka pot kachuro pajer pon lason thak thak si lapuson ningke mepen kerabdun abang puatum anthose Perangke atum aphan RD and Ponasonti Misenji. Lapen dipu active reporters cricket club atum pen akemangke non oveki mi jesemet ke chothap kijun thap atum aphan aning ke parung pon thekji aphan si lapuson cricket ke pathu pon puta rajesteron lapen sondon terang atum pen ningji pon. Firlong je nilitum dak dipu active reporter atum aphan je nilitum dak cricket ke pathu Pinangan ni tum cepate dun dolo lasonak tak se nilitum jersey bang avelang so pena jok nilitum long kacing hon dak nilitum news claim rab lo mate dak News7 ahempu alangli ning keme pe nilitum la difu active reporter da tumaphan alangli nilitum aphan jersey nang pipon lo la se alangli phan choro lo la se nilitum difu active reporter da hen pen same ansu se nilitum la along jela Kepathu ki bi along samene tum ka cepate dun je phane tum chisik pon bomlo la si nili ki pudami bangke cricket Kepathu pono football Kepathu pono la ke si okpran phan misen la si kiwang jilang oi mi tum dame la thang bangpe mobile ke ber chop em lai chok chelo la si la football cricket tami pathu nang po la lupute okpran phan tami phun po la se kadok kawe karbiang lo rat nangli tum tami cricket ahin pono football ahin pono ason Kepathu ahin tame nangli tum pathu nangji lase alangli phan nitum lapuson angkerap thekpot Baburam Singnar ningak long pen surusuri kachoro pajirla News report Carbing Long Live